tulemast. Mul on väga suur rõõm tervitada niivõrd arvukat publikut siin rahvusvahelise muusikapäeval. Ja täna on see erakordne sündmus, et meil on ühendatud kunst kõrgtehnoloogiaga. Iseenesest ei ole esimene kord, sest Loola, see on siis see nimi, mida see tehnoloogia kannab, Loola kontsept on toimunud siin ennegi. Mis tuleb tänase õhtu või lõuna eriliseks, on see, et ülevine toimub esmakordselt 5G mobiilvõrgu vahendusel, mille on siis toonud siia Eesti Muusika Teatri Akadeemiasse ELISA. Ja meil on erakordne au olla esimene ülikool Eestis, kellel selline 5G võrk on installeeritud. Ja tahaksin kutsuda seda tutvustama siia ELISA tehnoloogiaüksuse juhi Toomas Polli. Palun! Tervist ka minu poolt, et oli kuskil aasta tagasi, kui me Eesti Muusikakadeemiast Innar osales ühes konkursil, kus siis, mis oli Geenius ja Ajuehe ja Elise poolt korraldatud, kus me otsisime, kuidas siis kasutada tulevikus 5G. Ja nende kõikide konkursidega on nagu see üks risk, et neid ideid tuleb seal hästi palju, aga nad jäävad realiseerimata. Et selles osas on väga hea meel, et nüüd oleme leidnud ka realisatsiooni sellele ideele, ja seda siis saame täna kogeda. Et ELISA ise ei tegele konkreetselt sisuloomega ja selles mõttes ongi see niisugune hea koostöö ja koostöövorm, kus siis Eesti Muusika ja Teatriakadeemia, kes tegeleb sisuloomega ja meie kui ELISA siis ettevõtte lahendame selle tehnoloogilise poole ja võtses veel kõrvale sama mainitud Loola tehnoloogia, saamegi tänas siis nii-öelda elamust pakkuda. Ehk et kus siis tehnoloogia ja elamus saavad kohku. Ja loodame, et tuleb meelolukas kontsert meil ja sellest ma annaks üle sõna, ma olen selle maha, et midagi eksis on väga oluline. Eesti Muusika ja Teatriakadeemia loovetegevuse ja välissuhetse prorektorile Hendrik Taavi Paremaale. Kus ta on? Settumaa. Ma vaatsin, et ei ole. Me oleme üheksed korraldaja ja mängija. Ma pole nüüd pildi kõrba, et odak just. Aga lubake mul siis ka omakord tervitada kõiki kuulajad nii Tallinnas kui siin Eta Talumuuseumis. Mul on väga hea meel, et ka just siin on meil väga lakkarvuline publik, see rohkem mahukski siia ruumi. Ja minu ülesandeks on natuke rääkida Loola projektist tervikuna. See sõna on, et Eesti Muusika ja Teatri Akadeemias küll üpris tuntud, võib-olla paljudele Tallinnast seda selgitust polekski vaja, kuid me siiski puudutaks olulisemaid punkte. Loola, see on lühend siis pikkates sõnades Low Latency Audiovisual Streaming System. Selle eesmärk on võimaldada üksisest päris kaugel olevate muusikutel reaalajas koos mängida. Ja seda tänu kaasaegsetele võrguteenustele. Me oleme arvestanud, et see praegusel hetkel peaks isegi ideaaltingimuste korral olema võimalik kuskil 5000 kilometri kauguselt. Ma räägin siis nüüd sünkroonsest koos musitseerimisest. Ning see Loola tehnoloogia on ilmselt praegult tehnoloogia, mis pakub kõige paremat heli ja visuaalse kvaliteeti. Ja ta on kõige sobilikum just muusikute vajaduste jaoks. Lisaks sellise kontserdi andmisele, mida me plaanime täna, on sellest tehnoloogiast kindlasti kasu ka selliste kontserdi puhul, kus muusikud siiski on koos naval, kuid ennem seda nad on erinevates riikides ja me saame nende vihtelisi probleeme oluliselt hõlmustada. Nad teevad lihtsalt proove Loola tehnoloogia vahendusel. Ning teatud tingimustel peaks olema võimalik ka plaadi salvestamine distantsi, kui ma ei tea, kas seda on proovitud. Ja kui nüüd seda mõtet edasi arendada, siis perspektiivis annab selline tehnoloogia kindlasti muusikutele üksugu uusi koosmängulisi väljendeid, mis loomulikult toovad kaasa uusi väljakutseid ja võimalusi. Muusika teatri akadeema kui muusika kõrgkooli seisukohast on väga oluline, et see tehnoloogia võimaldab läbi viia virtuaalseid meistrikursuseid.
kus noortele muusikutele annavad videosilla vahendusel erineva tunde hinnatud õppejõud ka teistest riikidest. Ja ka seda oleme me juba korduvalt ka teatud teemas proovinud. Kuid lisaks rahvusvahelisele mõõtmele on Loola puhul väga oluline selle tehnoloogia kasutamine haridusvaldkonnas just Eesti siseselt ning näiteks Eesti Muusikute Teatri Akadeemia eelmisel õppeaastal meie õppejõud andsid virtuaalseid meistrikursusi näiteks Nina Elleri nimelises Tartu Muusikakoolis ja Narva Muusikakoolis, andes õpilastele võimalusele viimistada oma mängutehnikaid ja kogeda õppemeetodeid, mis neid peagi kõrgkoolis ees ootavad. Kuigi tänane sündmus leiab aset Eesti piires, on see suhteliselt väike vahemaa võrreldes 5000 kilometriga, mis mind lahutab enda kamersaalist. Siiski lihi lähedane ju distantsiga Tallinnast, Peterburi, Riiga või näiteks Soomest Tamperesse. Nii et see, kas tänane kontsert on selles mõttes siiski muljelt avaldav tehnoloogia võimaluste näitamine. Ning väga oluline on ka see, et sellest kontsertist tõepoolest saavad osa kaks erinevat publikut. Mainiksin ära, et Loola projekti tarkvara arendajaks on olnud Giuseppe Tartini nimele konservatoorium Triestis koostöös Itaalia teadusuuringute ja akadeemilise võrgustikuga ka. Ning riistvara, mida me kasutame ETAs, oleme me saanud tänu Euroopa Liidu poolt rahastatud IAP Connect projektile ning koostööle Eesti hariduse ja teaduse andmeside võrguga. Tahaksin tänada kõiki, kes on selle kontserti toimumise palju tööd teinud, nii muusikapäevatiimi, Elisa, kõiki kolleege, ning Eesti Muusika Teatri Akadeemiast Elia, videolat, eriti Innar Järvatamu, Sumerat, Valeri Rolli ja meie kontserti jõudmiskeskuse ja produtsentele aga väljad Signe Toome. Ja ma mainiks ära, et kui meie EMTA uues kamersaalis, mis siis EMTA uues kontserdisaalis, mis asub praegu EMTA kamersaalis istujatel vasakul pool, kus akrad on kinni müritud, ja sinna me planeerime väga akustiliselt testitud ja loetavasti väga hea tulemus andmaid kuiduspaneele, siis siin Seto Talu muuseumis on väga hea akustika tänu naturaalsele kuidust seitele lagedele, mida ka väga ilus vaadata. Nii et me asume siis nüüd koos Mihkliga pillimängu juurde. Lugude valiku kohta ma ütleks, et võib-olla peamine motivatsioon oli leida paar ilusat lugu, milleks siis on Mihkel Lüdigi ballaad, Mahine Veigo Kaliis ja Edgar Allan Largo. Kuid siiski peaks ära mainima, et Mihkel Lüdig oli teatavasti üks Tallinna kõrge muusikooli asutajatest 1919. aastal ja selle esimene direktor ning sellest kasutusest on pea sajandi jooksul korduvate nimemuutuste kaudu tekinud Eesti Muusika Teatri Akadeemia, mille sajandat juubelit on täiesti järgmise aasta septembris. Et siis ma nüüd üritan ümber kehastada muusikuks ja jätkame. Thank you.
Thank you.